Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng mơ̆ng anai mơdah tơlơi yit lê, rŏ ruai hăng tơlơi mơthưr. Rĭm čô kơ ană ƀuôn sang Dega ta tui duah sem lăng kơ bruă kơ tơlơi, bruă lŏn čar Dega ta pô anai. Yua anŭn ră anai ta ƀuh lu mơnuih ayŏng adơi met wa khŏm dŏ ƀuôn sang ta lĕ, ta tŭ đing. Leh dơ̆ng mă hăng tơlơi đing biă tơlơi rŭng răng. Mă mơ̆ng tơlơi rŭng răng leh ta huĭ. Mă mơ̆ng tơlơi ta huĭ hiư̆m pă, ta lui hĭ kơ bruă. Leh mă lui bruă hiư̆m pă, pơkah phung ayŏng adơi plơi pla ta pô. Anŭn met wa ah, kơ mơi dŏ anih ataih ƀuôn pih. Mơi ƀuh lu phung djuai mơnuih ƀuôn sang Dega ta pô. Ră anai lĕ kơ tơlơi mă bruă anai lĕ pơdah bruă kơđi čar, đa lĕ ƀu kiăng anai pơdah ƀơi Yuan ôh. Pơdah ƀơi Mi. Yua anŭn yơh, sui thun laih, tơlơi anai ta hmư̆ ƀu hmâo phrâo anai ôh. Yua anŭn tơlơi ta krŭ anai lĕ, ta yua Mi hă mă lŏn ta, Prăng hă mă lŏn ta, ƀôdah Yuan. Anŭn mơi kiăng mơtă mơtăn hăng tơlơi yit lê, abih bang phung djuai mơnuih ƀuôn sang Dega ta thâo. Bruă hơget ta ngă, brơi ta thâo krăn. Anŭn anai ƀing ayŏng adơi plơi pla ta, dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ pơ Thái, mơsĕ mơ̆n, wơ̆t dŏ anih lŏn Việt Nam. Ƀu kiăng nao pơdah ôh, dah nhà báo nước ngoài, tơm lĕ čar rơngiao nao. Kiăng lĕ ƀuh ƀing Mi kah thâo hiăp, lĕ ƀuh Yuan ƀu kiăng hiăp ôh. Yua anŭn tơlơi tơdah ih krŭ tui anŭn ayŏng adơi met wa. Tơlơi anŭn hmâo pha ria, tơlơi pơdjai kơ ta pô. Yua tơlơi thông tin tự do, thông tin tự do báo chí lĕ thông tin anai yơh arăng phat yua abih bang. Yuan lĕ ñu ngă bruă, ih thâo laih ƀu djơ̆ ñu ngă bruă kơ tơlơi lŏn ala, ñu ngă bruă kơ prăk. Yua anŭn kơ̆t ih ƀuh nhà báo ƀơi, pô ƀơi ih khŏm dah yơh. Khă dah Yuan, khă dah cộng sản ta mă ih ruai mơ̆n. Yua kơ̆t ih kiăng ruai, ih ruai công khai anŭn kah. Brơi ñu thâo. Hơget ñu ngă soh mơ̆ ih. Hơget ñu ngă tơ ta dŏ čar adih, dŏ čar anai. Tơ ană ƀuôn sang ta djai, djăp kring, djăp anih djai. Yua kơ tơjuh. Anŭn kâo hmư̆ lĕ ră anai ayŏng adơi plơi pla ta, ƀuh ƀu kiăng nao pơdah ƀơi Yuan, ta nao pơdah pơ Mi đôč. Anŭn ta pơdah pơ Mi hiư̆m pă, Mi thâo mơ̆ mă bruă brơi kơ ta. Tơdah ôh mơ̆ ôh Yuan. Anŭn ta kơ̆t ta hơdip ƀơi lŏn ala ta khŏm thâo pơkŏn tơlơi phiăn. Mi, djơ̆ yơh ta pơdah pơ Mi. Mi tơña ih pơdah pơ Mi mơ̆n. Yuan tơña ih pơdah pơ Yuan mơ̆n. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp arăng iâu, pơƀut hĭ. Tơm pôl djuai mơnuih, ƀuôn sang Dega ta lĕ, lĕ pơdah hăng Yuan. Phat kơđi ta hăng Yuan, ƀu djơ̆ ta phat kơđi ta hăng Mi ôh. Kăn phat kơđi ta hăng Prăng lơi, ană tring ƀuôn sang. Brơi thâo tui anŭn. Yua dah ta kơ mơi hmư̆ ră anai lĕ hiư̆m pă. Ƀu kiăng nao hiăp hăng Yuan, ƀu kiăng pơdah hăng Yuan ôh. Hlơi nao pơdah hăng Yuan. Tui lĕ mục sư Hin anai, tui ta ƀuh. Tơlơi nao ruă ruai kơ tơlơi Yuan tơjuă lĕ kơ gah Yuan mơ̆n. Leh dơ̆ng kơ ơi Mơtut lĕ gah Yuan mơ̆n. Leh dơ̆ng kơ hmư̆ dơ̆ng hơnai lŏng hiư̆m pă. Mă čăm nao pơdah kơ tơlơi arăng ngă sat ană ƀuôn sang Dega ta lĕ gah Yuan mơ̆n. Yua hơget ta pơmĭn, ta anŭn lĕ ta pơmĭn tai djơ̆. Pơdah ta djơ̆, yua hơget ta ƀu nao pơdah ôh ƀơi arăng lĕ. Kơnơ̆ng nao pơdah pơ Mi đôč, Mi thâo mơ̆n pơkra kơ ta. Yua anŭn anai kơ mơi tơlơi čun biă brơi abih bang ayŏng adơi met wa khŏm ƀuôn sang ta. Hơnai lŏ brơi thâo. Ta mă hlŭn rŏh ta Yuan, ƀu rŏh ta Mi ôh ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta khŏm pơdah abih bang, bất cứ pô hlơi. Tơdah ƀơi ta khŏm pơdah yơh. Arăng pơdah anŭn kah, arăng iâu pơƀut hĭ. Tơdah bruă anai hmâo tơlơi rŭng, ană ƀuôn sang djai lu laih, arăng iâu Yuan mơ̆n. Ƀu djơ̆ arăng iâu ƀơi Yuan dŏ pha, Jrai dŏ pha mơ̆n. Kơ kơdih lăng kiăng hĭ bruă ƀuôn sang Dega ta kual hơjăn. Tui hơdră ta anai tơ mă bruă anai, ih dĭ mơdăp yơh. Kiăng kual hơjăn kơ tơlơi ruă ruai anai lĕ khŏm iâu ba mặt một lời. Anŭn kah ta thâo pơjing ta tơña. Djơ̆ mơ̆n, pô anai. Ƀing mơnuih mơ̆ng tơña anai lĕ, lĕ ƀing Yuan, ƀing ih pơdjai, lĕ ƀu hmâo tŭ hiăp Yuan. Mă krư̆, tơdah ñu ngă hiư̆m pă, arăng pơdah hmâo video. Hmâo rup. Djăp tơlơi pơhing arăng pơdah lŏn ƀă ala ta thâo arăng ƀuh kơ tơlơi ƀing Yuan, ngă sat ană ƀuôn sang Dega ta. Anai yơh ƀuôn sang. Anŭn kah. Pơ anai nao pơdah hĭ kriêp. Đa lĕ pơdah kriêp, pô dih lĕ gah Yuan, pô dih lĕ gah Yuan, pô dih gah Yuan. Hlơi či mă bruă ƀuôn sang Dega ta. Tui kơ kâo pô. Mơnuih mơkŏn kâo ƀu thâo ôh, tui kâo pô. Bất cứ pô hlơi tơña. Kâo pơdah abih bang yơh. Á Châu tŭ, Hoa Kỳ tŭ, RFI tŭ, Chân Trời Mới tŭ. Tơña ƀơi pơdah abih ruă ruai kơ tơlơi ngă sat. Anŭn kah arăng phŏng ƀơi djăp mơnuih thâo lŏn ala anai. Ngă sat mơ̆ng pă ñu kơbiă. Kơbiă mơnuih sa mơ̆ng lŏn ala ta ñu kiăng prai, leh dơ̆ng mơ̆ng anŭn tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ kăn brơi gum gôp lĕ mơ̆n. Leh lŏn ala ta ñu mă djai lĕ mơ̆n. Ană čư̆ čan ta ñu plư prai pơdjai lĕ mơ̆n. Tơ yơh anŭn ƀuôn sang. Anŭn tơlơi hơdip ta ră anai ta lăm čuk jơlan ôh. Yua dah mơ̆ng thŭn 2025 anai yơh, arăng kơñăm mă bruă arăng brơi lĕ ană ƀôn sang Dega ta. Yua dah arăng mă bruă hơnai ñu hmâo kơdrĕč. Arăng pơčah kơ tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih mă thŭn 2001. Arăng pơtah 50 thŭn, 30 thŭn. Ƀôdah 20 thŭn. Ană ƀôn sang ta lĕ ƀu hmâo pran ôh, ƀu thâo pơjing ôh, dŏ hơdip hăng Yuan. Mơ̆ng anŭn ta ƀu dưi krŭ ta. Yua dah ƀơi tơlơi phiăn arăng dưm ƀơi luật quốc tế hmâo laih. Yua kơ lĕ, ƀu djơ̆ ôh tơlơi ƀrư̆ thŭn, tơlơi 20 thŭn, 100 thŭn dŏ krŭ nanao, ƀu thâo jing kơ nao kơ tơlơi nhân quyền, kơ nao kơ tôn giáo ya ta, kơ nao kiăng kơ hiăp nao pơdăp nao mă kơ pơdăp kiăng pơdah ôh, hơi ta thâo. Hiư̆m pă lĕ tơlơi krŭ anai lĕ. Ta krŭ hĭ ta thâo mơ̆ng tuč pơ kơđen, brơi ta yơh. Ƀu djơ̆ ôh tuč pơ kơđen lĕ. Tlŏp hĭ mơ̆ng thŭng yơh lĕ mơ̆ ta. Hmâo mơ̆ hă sa čô mơnuih tuč apui kiăng kơkôm hă, hmâo. Ta yua apui ñu kiăng đah. Bruă kơđi čar hmâo phara arăng čăm biăng ngă sat ta ih khŏm pơdah yơh. Pơ ih pơdăp anŭn lĕ, či pơkra pơ ih. Ană biă ta mơsĕ mơ̆ hmâo tŭ. Ta ană ta sa čô ñu pă. Ñu hmâo kơ ia, ñu ƀu hia ih thâo ƀu ñu hmâo. Sui thŭn ta ƀuh laih, ta dŏ čruk jơlan laih mơ̆ng anai pơtlon. Pơtô mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng, hiư̆m pă ta pơmĭn. Hiư̆m pă kơ tơlơi dŏng thưr đeh. Hiư̆m ƀơi ta kiăng khăp kơ ană ƀôn sang ta. Ta kiăng pơhlơi ƀu kiăng pơkra brơi ta. Tơdah ta kiăng arăng pơkra kơ ta, abih bang bruă ta khŏm sa ai, sa pran, ta khŏm pơdah yơh. Anăm pơdŏp ôh abih bang bruă kơ ta ngă kơ ta. Anăm lĕ ôh Mi thâo Prăng ƀuh, tơgơ̆n Prăng lah čang Mi lah krao kơ ta. Ƀu tơdah ta ƀu nao ôh. Ta ƀu ur, ta ƀu pơdah ôh. Ih kơ pơnai ih nao yua tui yơh. Ih thăm nao ñu lĕ ih ƀă krŭ, nao tơlơi krŭ mơ̆ng tin nhắn jing. Hlơi thâo pơjing kơ ta. Pơit mơ̆ng tin nhắn kơ Mi yơh, pơit Mi yơh. Hiư̆m pă Mi lăng tin nhắn ta yôm. Mi lăng mơ̆ rup ta yôm, tơdah ih ƀu ur ôh. Tơdah ih ƀu pơhiăp ih pô. Yua anŭn tơlơi rơnŭk ta anai arăng tơmă bruă anai Yuan pia, pơhiăp Yuan ñu lĕ, nói có sách mách có chứng. Bằng chứng ñu, bằng chứng lĕ ta pô, ta khŏm pơdah. Hră anai, mông anai, thŭn blan anai, ñu či ta, ta pơdah lĕ. Mi ñu thâo, ƀu djơ̆ Mi ƀu thâo, samơ̆ Mi ñu kiăng ta đại diện brơi. Bằng chứng anŭn ta pơdah brơi drơi jăn ta pô. Ñu kơ̆t ta kiăng. Yua hơget rơnŭk rĭm čô ta ră anai lĕ tha drơi lĕ đa čuh thŭn đa năm tui kơ djai mơ̆. Ƀu kiăng pơdah ôh dŏp hĭ kơ bruă arăng ngă sat. Tăp năng bruă kơđi čar arăng Mi lĕ nao piăng Mi čar pơsai pơ Mi dih pơdŏp hĭ mơ̆ ƀu brơi ană ƀôn sang thâo kiăng bruă ƀu pơdah. Ƀu kiăng bruă lĕ pơdah hơget tŭ yua kơ ta dŏ. Tơpul sang arăng ngă kiăng laih anŭn. Ih drông kơ meh tơ čơbơi či dưm dŏ. Tui anŭn ană tring ƀôn sang, mơ̆ tơlơi mơi pơhiăp anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơi puă, ƀu ƀuah, mơi ruă ruê anŭn kiăng rĭm čô, yua ƀôn sang Dega ta thâo. Hơnai ƀing Yuan anai thâo laih hơnai, ñu lợi dụng tơlơi đaŏ. Ñu lĕ ta lợi dụng tơlơi đaŏ. Chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng tơlơi đaŏ. Ñu plư abih bang ană ƀôn sang ta. Hơnai ană ƀôn sang ta ñu pơhrăm lu mơnuih. Mục sư. Ih ƀuh yơh. Ñu hrăm mah thŭn, ha blan, klâo blan. Ngă mục sư yơh, ngă mục sư kơ či brơi ñu gai, ñu gai abih bang ană ƀôn sang Dega ta. Lĕ ñu mă tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ anŭn lĕ ƀu djơ̆ tơbiă mơ̆ng tơlơi Ơi Adai ruah, tơlơi đaŏ tơbiă brơi đaŏ lŏn ala. Ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Yua kơ ta kiăng lĕ tui anŭn. Yua dah tơlơi pơhiăp, ñu anŭn tơlơi pơhiăp tâo rĭm hrơi tơjuh, ƀôdah hrơi rơma, ƀôdah hrơi klâo. Ñu pơhrăm pơtô kơ anŭn tơbiă mơ̆ng xã ủy ban tỉnh soh brơi kơ tơlơi hơdră kơ pơhrăm. Dăng Jrai ta, ƀu hmâo Yuan ôh. Samơ̆ hiư̆m pă, akŏ ñu pơ Yuan dih. Anŭn Yuan ră anai ñu hŏk mă, mă ñu lợi dụng ñu yua tơlơi nhân quyền kơ tôn giáo anai, ñu plư. Anŭn ană ƀôn sang tơdah arăng thông tin báo chí arăng trŭn hiư̆m pă ñu ba anai kơ tơlơi ƀing mơnuih ñu ruah anŭn laih. Ñu nao mă mơnuih ƀôn sang arăng tŭ juă ƀing dŏ sơkrư̆ ñu mơnao. Yua kơ ñu pia kơ anŭn lĕ ñu huĭ arăng thâo, ƀu ñu pia kơ anŭn yơh. Yua anŭn hơdră mơ̆ng anai pơ anăp tổ chức nhân quyền thế giới anai lĕ arăng trŭn mă bruă ƀơi anih lơ 15 anai. Arăng kiăng trŭn anai ƀơi Việt Nam anai arăng trŭn anai djăp anih. Kơ tơña kơ bruă. Laih dơ̆ng arăng dưm dăp kơ hơdră hiư̆m pă. Dŭm pluh thŭn laih, ană ƀôn sang ta ƀu thâo đĭ kyar ôh. Dŭm prăk UNICEF arăng ĭt kiăng djru mơnuih ƀun ƀin ƀu hmâo đĭ kyar ôh. Msĕ thŭn, msĕ, msĕ thŭn, msĕ yang tơ ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi mơ̆ng ta anai ayŏng adơi met wa khŏm tơ ƀôn sang, hlâo čih mơ̆ng tơlơi mơ̆ng yit lĕ biă. Anŭn hmâo mơnit mơ̆ng dơ̆ng mơi kiăng ta tan hăng tơlơi yit lĕ, abih bang bruă ta anăm huĭ ôh. Anăm lĕ pô dih Yuan, pô dih Yuan, ih anăm dah ih hlơi thâo biă dah biă, hlơi thâo lu dah lu. Bất cứ Yuan cộng sản tơña ih khŏm dah mơ̆n. Hơget ih kiăng. Khă dah, ông Tô Lâm mơ̆ hiăp, ih anăm huĭ ôh kơ ñu. Ih lĕ kơ ñu yua ƀing ih tŭ juă ƀing anŭn lĕ, mơi đuaĭ čar dih, đuaĭ čar dih, mơi ƀu kiăng, mơi kiăng kĕ kual hơjăn mơi. Lŏn ala mơi sui laih, čih prai, ană plơi pla mơi lu laih, čih mơji. Hiăp tơ anŭn añ ih hmâo huĭ ôh. Hiư̆m ñu kiăng pơdjai, dah ñu pơdjai ih hơčâo đôč, ñu pơdjai ană ƀiă ih ñu pơdjai ôh mĕt wa ayŏng ƀôn sang. Kiăng ih huĭ anai yơh, kiăng ih pơdŏp anai yơh. Yuan ñu prai, Yuan ñu pơdjai ta. Tơdah ih huĭ djai, pĭn či djai dơ̆ng. Ih ƀu djai ôh tha, ih ƀu djai sơdai tha ih djai ƀơ̆ng. Hơpă ƀu ta thâo đuaĭ tơlơi djai anai. Yua dah abih bang bruă ta hơdip lăn anai. Kơ ta kiăng tơlơi bơngač. Ta hiam mơ̆ng lăn ala kah truh bơngăt ta hiam. Ta blao ƀơi lăn ala truh bơngăt ta blao ta kăn pŭ ƀu djai ôh, ta hlơi ƀing ƀu đaŏ. Pŭ ƀing, hlơi ƀing đaŏ, hlơi ƀing ƀu hmâo đaŏ, ƀơi djai. Ñu thâo krăn ôh kơ bruă lăn ala. Kăn thâo krăn mơnuih hlơi jing hlơi. Anŭn tơlơi mơi puăi, anŭn puăi, mơi puăi, abih bang mơi puăi, đa số thành phần ƀing mă bruă ƀlŏr kơ ƀôn sang. Mơdŏp hĭ bruă ngă khĭn kah. Čơrê New Free mơčih tơlơi jơt leh, bơni abih bang mĕt wa khŏm dŭm ƀôn sang khăp ing, sum lăng.